Mae gennym ni draddodiad hir o ymchwilio ag addysgu yn y maes amaethyddiaeth yma yn eibus Prifysgol Aberystwyth. Mae'r canfyddiadau a'r gwaith sydd yn cael ei wneud o fewn y prosiectau ymchwil yn bwydo i fewn i'r addysgu dyn ni'n wneud. Mae gennym ni amrediad o brosiectau ymchwil yn mynd ymlaen o fewn y sefydliad. Mae hain yn cwmpasu prosiectau ar bridio cnydau, cynhyrchu da byw, iechyd anifeiliaid a baiad o nwyddau. Mae'r rhain yn plethu fewn i'r addysgu sydd yn cael ei wneud yma yn eibus. Ar y foment, mae eiburs yn gyfrifol am bridio 2/2 o'r ceirch sy'n cael ei tyfu yn y wlad i gyd. Yn y flwyddyn gyntaf, mae myfyrwyr yn cael cyfrifoldeb am blotiau o wenith a haidd ar un o ffermydd y Prifysgol, a nhw wedyn sydd yn gyfrifol am fonitro a gwneud penderfyniadau yn ymwneud â rheolaeth y cnydau nhw. Yn hamcan ni ydy sicrhau bod y myfyrwyr ni yn gwybod yn y lle cyntaf yr elfennau mwyaf sylfaenol am y cnydau a'i rheolaeth, ond hefyd yn fwy na dim be ydy'r rhagolygon a'r orgoelion am y dyfodol a sut y mae ymchwil yn chwarae rhan anatod yn hynny. Mae'n ymchwil i'n ffocysu ar, yn y lle cyntaf, mae'n cnodi practis ac arfer da ar ffermydd, ond yn mwy specific efallai ydy i ddefnyddio synwyryddion technegol mwyn gwella perfformiad yn bellach, a wneud hynny drwy casglu data ar wartheg a defaid mwyn dysgu mwy am beth sut mae ymddygiad yn adlewyrchu i perfformiad nhw a'i teimladau nhw. Mae'n ymchwil i'n reit berthnasol i'r diwydiant oherwydd bod e'n medru helpu ffermwyr i fynd un cam yn bellach i wella'u perfformiad nhw, ond hefyd i ddysgu mwy am beth ymddygiad anifeiliaid mwyn gwella iechyd a perfformiad am y dyfodol. Am o ran bacon, da ni'n gweithio gyda cwmnïau ledled Cymru i creu cynhyrchion allan o planhigion. Da ni'n gweithio gyda pethau fel glaswech, gyda bwyd a gyda pethau yn y bioeconomy. So my research at the moment is about beef eating quality. So we're building a eating quality prediction model for whales. So at the moment carcasses are valued on weight and conformation, but that has no link to what consumers want. So this project is based on an Australian system that predicts eating quality, and we're validating that model for Wales with Welsh beef and Welsh consumers. The consumer can pay for different types of eating quality depending on the occasion that they want the beef for. So it's about trying to leverage more value out of carcasses for farmers at the same time as giving consumers a more consistent eating experience of beef.